Yo soy lo que soy, mi creación y mi destino. Quiero que me des tu aprobación o tu olvido. Este es mi mundo, ¿por qué no sentir orgullo de eso? Es mi mundo y no hay razón para ocultarlo. ¿De qué sirve vivir si no podemos decir? Soy lo que soy. Soy lo que soy, no quiero piedad, no busco aplausos. Toco mi propio tambor, dicen que está mal, yo creo que es hermoso. ¿Por qué tengo que amar según los otros dicen? Trata de entender las cosas de mi mundo. La vergüenza real es no poder gritar. Yo soy lo que soy. Soy lo que soy, no tengo que dar excusas. Por eso a nadie, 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 oh, vale, el sol sale igual para mí, para todos. Tenemos una sola vida sin retorno, ¿por qué no vivir como de verdad somos? No quiero fingir, no voy a mentir, yo soy lo sweltering with the heat of
pressure. One day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream. Dich in deinem Wohlstand, versteckst dich im Klischee, klammerst dich voll Stolz an Treibsand in einem goldenen See. Du kaufst dir täglich neue Masken und hoffst, dass keiner fragt, wie dein Gesicht dahinter aussieht, weil du es nicht kapierst. Wir sind da. Unter unseren Namen fließt das gleiche Blut. Wir sind nackt, tief in uns vergraben. Hab ein bisschen Mut. Wir sind nackt, unter deinen Tagen gibt's kein Arm und Reich. Wir sind nackt, denn unter ihren Farben sind alle Menschen gleich. Fürchtest dich vor allem Fremden, zeigst keinem dein Gesicht. Du warst noch nie in anderen Ländern, traust deinen Freunden nicht. Du hältst das Meer deiner Gefühle in Apathie verpackt und verkneifst dir jede Regung, weil du es nicht kapierst. Wir sind nackt, unter unseren Namen fließt das gleiche Blut. Wir sind nackt, tief in uns vergraben. Hab ein bisschen Mut. Wir sind nackt, unter deinem Tragen gibt's kein Arm und Reich. Wir sind nackt, denn unter irgendwo ist Licht, ein heller Fleck im Nichts. Öffnet eine Tür, ein neuer Weg für dich. Du wartest stumm auf irgendjemand, der dich am Kragen packt, der dich schüttelt, bis du atmest. Hast du es jetzt kapiert? Wir sind nackt. I have a dream. Unter unseren Namen. Wir sind nackt. Fließt das gleiche Blut. Wir sind nackt. Tief in uns vergraben. Wir sind nackt. Hab ein bisschen Mut. Buenas noches, bienvenidos a todos ustedes. Y para conducir esta ceremonia de clausura recibimos a nuestros conductores de esta noche, aquí en la 15ª Marcha de la Diversidad. Ella es Antonella Michelena. Vamos a recibirla con un fuerte aplauso. Nos acompaña también Adriana Díaz. Tenemos aquí con nosotros a Fernando Lozano. Y conductora por tradición, ella es Lilith Bardot. Recibamos con un fuerte aplauso a nuestros conductores de este año. Buenas noches, es un gusto para nosotros estar aquí en una marcha tan significativa porque es el 15 aniversario. Ya cumplen 15 ocasiones de estar haciendo esto y de verdad para nosotros, bueno, de entrada la diversidad de las televisoras, TV Azteca, así Multimedios, es. Televisa... No, pero ¿qué televisora estás tú, Lilith? Ah, tú eres de la raza. Estoy de aquí de toda la bola. Lilith, qué guapa vienes el día de hoy.
Pero mira también qué guapas vienen Antonella y Adriana. Tú no regalas. Por favor, un aplauso a nuestros conductores. Muchas gracias. Que cuando nuestros conductores se dejan querer, nosotros los queremos. ¿O no? Yo también siempre los he querido. Uy, no se diga más. Pues estamos aquí 15 años después. Hace 15 años, un grupo pequeño de valientes marchó por primera vez en Monterrey. En aquel entonces había detenciones arbitrarias, había violencia, mujeres trans eran asesinadas, mujeres lesbianas eran asesinadas, gays éramos perseguidos. Un grupo de valientes dijo, basta, esto no debe continuar en nuestro país, y salió por primera vez. Aquí andan algunos de ellos, de los primeros. Jamás imaginaron que el día de hoy, 15 años después, nuestro grito es, sin derechos, no hay igualdad. Nosotros somos mexicanos, somos regimontanos, somos neoloneses, y esta noche decimos, aquí estamos. Y esta noche decimos, nosotros nunca nos vamos a ocultar. Son tiempos difíciles para nuestro estado, pero creemos que todos tenemos que unirnos. Todos somos la diversidad. Y hoy, 15 años después, si ustedes hubieran visto el contingente gigantesco el contingente, camiones, gente a pie, trans, lesbianas, bi, heteros, familias. ¿Cuánto ha cambiado la cosa que hoy hay familias homoparentales orgullosamente y no tenemos miedo de ocultarnos? Y le decimos a la sociedad en su conjunto, aquí estamos y no nos avergonzamos de ser como somos. Todas en bonitas, ¿o no? Porque todas somos bonitas, ¿o no? Claro. Buenas noches, Santo. Buenas noches, Fer. La verdad, muchísimas gracias. Ya lo platicábamos, es la primera ocasión en la que, bueno, lo personal, logro formar parte de esta linda marcha y es para mí un honor que sea, además, una marcha tan significativa, como ya lo decía Fernando, 15 años. Qué gusto y qué placer que cada vez sean más los que pues, se congregan para poder manifestarse y para demostrar que no son invisibles, que aquí están y que son reconocidos, aplaudidos y para nosotros son de suma importancia. Muchísimas gracias, de verdad. Y la guapísima de Adriana Díaz. Tú me regalas la belleza, Fernando, con los ojos, así como ustedes me regalan la belleza. Tengo un montón de maquillaje, pestañas postizas, pero cuando alguien me dice qué guapa, yo volteo y digo, tus ojos me regalan la belleza y eso es verdad. Así que muchas gracias a ustedes. Tú me regalas la belleza, hermoso. Quiero decirles que para mí en mi segunda Gracias. Muchas gracias, en verdad, me regalan la belleza. Me tocó estar con ustedes, me tocó marchar y es muy divertido. El próximo año invítenme a los camiones, es mucho más divertido, conozco gente. Pero ustedes no necesitan invitación, lleguen y al camión que quieran se suben. El próximo año me voy de camión en camión. Así que le mando un saludo a Aruba que anda por ahí. Yo estuve hace un año, el año antepasado con ella y pude conocerlos a muchos de ustedes. Aprendí mucho de ustedes y algo que me conmueve muchísimo y de lo cual me siento orgullosa es que los padres apoyen a sus hijos sin importar su inclinación sexual. Eso es para mí muy importante. Yo creo que lo han logrado ustedes como comunidad. Es responsabilidad de los papás hacerse cargo de los sueños y sobre todo de la, pues ahora sí que de la responsabilidad que cada quien tenga en su vida. Pero no se van a llevar a cabo los sueños y las ideas si sus papás no los aceptan. Así que para mí es importantísimo que una mujer embarazada sepa que dentro de su vientre puede haber alguien como ustedes, exactamente como nosotros, ¿sí? Con sangre, con hambre, con sueños, pero con una inclinación distinta, pero no por eso tienen que hacerlos a un lado, cortarlos en cachitos o a dónde los mandan, al contrario, aceptarlo, amarlo y hacerse responsable de ellos para que sean personas aceptadas, felices y de bien. Soy como soy, como dice su canción. Gracias, muchas gracias. Y vamos a iniciar esta noche con el debido respeto, hacer los honores a nuestro lábaro patrio. Esta va a ser a través de la escolta, que en un momento va a subir, de la comunidad LGBT. Y le pedimos a los presentes que guardemos el debido respeto para nuestra labor patria. Específicamente
el contingente que trae la bandera es el contingente trans, que fue el que abrió la marcha este año. Despedimos a nuestro lábaro patrio y vamos a continuar porque esta noche es una fiesta. 15 años es para celebrarse y bueno, lo vamos a celebrar en grande, Lilith. Como debe de ser, en grande, en sencillitas, en visibles, en orgullosas. Sí, en sencillitas, Adriana, mira. Muy sencilla. ¿O no? Claro que sí. Y ahora vamos a iniciar con una compañía de danza contemporánea y es la compañía Azul Danza. Adelante. Put a spell on you. Because you're mine. You better stop the things you do. I tell you, I ain't lying. Stand it, you're running around, you know better, daddy. I can't stand it, cause you put me down. Oh, I put a spell on you. Because you're mine. Oh, thank you.
make it look like it's magic. Oh yeah. Cause I see nobody, nobody but you, you, you. I'm never confused. Hey, hey, I'm so used to being used. So I love when you call unexpected. Cause I hate when the moment's expected. So I'ma care for you, you, you. I'ma care for you. We live with no lies. Hey, hey, you're my favorite kind of night. So I love when you call unexpected. Cause I hate when the moment's expected. So I'ma care for you, you, you. I'ma care for you. You work it.